Ayah, nya peue tajhiz jenazah, mengurus jenazah, menguburkan mayit, nyan wajib disegerakan. Apabila maté ureuëng, boh ureuëng agam, boh ureuëng inong nyan wajib lé nyoe beubagah-bagah peumanoe, beubagah-bagah peugafan, beubagah-bagah seumbahyang dan bagah-bagah dikuburkan. Bék preh aneuëk woe i Malaya. Bék preh woe aneuëk di Eropah, bék preh woe aneuëk di luwa nanggroe. Keucuali óh iwoe aneuëk udeb lom, nyan tapreh. Óh iwoe aneuëk udeb lom, han keupeue tapreh man. Mi dan ayah nyang Tuhan muliakan. Jadi manyét nyan wajib segera tatanom, pakon? Karena kheun ureuëng tuha, manyét hawa keu kubu lagée ureuëng meukawen hawa keu leumbu. Amin. Aneuk mi inoe hai doh keu leumbu, ah. Nyoe awai-awai jameun. Inoe hana lé jameun. Ureuëng lheueh geumeunikah, lôn tanyong bak droe, na peureulée keu leumbu? Makna jih kama. Leumbu inoe hana leumbu lé. Keu kama éh na peureulée. Ha, meuhana meunikah lôn ka lam bah teuke. Kama teuke. Hadirin hadirat mak dan ayah. Jadi, ureuëng manyét, ureuëng maté hawa keu bagah tatanom. Ureuëng saleh nyang maté deuh geukalon kuburan nyan lah kuburan syeuruga. Meunyoe ureuëng maksiet nyang maté ka dipreh lé neuraka, maka han beupeugah teulat. Bék tapeugah teulat, takot nanti i teungoh neuraka keunong darat. Artinya bala i teungoh unoe donya. Nyang keujeuet ureuëng maté geuyue peubagah-bagah, bék treb-treb. Kemudian mi dan ayah, nyang berikutnya, nyang geuyue peusegera lam agama geutanyoe, peunikah aneuëk dara nyang ka na soe lakée. Na deungoe? Nyang ka na soe lakée peulewat laju, na deungoe? Tapi nyang lakée-lakée nyan bu ureuëng, bék bui. Bék di droe tapeugah tayue peukawen bagah-bagah, bui lakée pih meukawen. Ya, meunyoe ilakée lé ureuëng wajéb peusegera nikah. Ureuëng nyang saleh. Ka nyan, Mak? Ya, ureuëng nyoe maksud jih ureuëng nyang saleh. Jeuet keu peumimpin aneuëk droeneuh. Sabab hai mak dan ayah, apabila lé droeneuh peukawen aneuëk deungon agam hana saleh, deungon agam pasék, nyoe lagée tameuputôh silaturahmi. Tapeukawen aneuëk ngon ureuëng pasék lagée tameuputôh silaturahmi, mi dan ayah. Ya, neukalon lagée taböh-böh aneuëk. Lôn tanyong bak droe, mak na sayang keu aneuëk? Kiban han sayang, saboh-saboh tam aneuëk ipeumeuk-meuk lam mata kami. Sikureueng buleuen neukandong, neupeutaruhkan nyawöng neuh, sakét lam badan, sakét lam tuboh, keumudian neupeulahé aneuëk sideungoe maté. Keumudian yue ubeuet neubi susu 2 thon, keumudian saboh jamok poma meulilet, saboh pijét poma meujaga. Ka rayeuk aneuëk ka jeuet peukawen, jak böh-böh na rugoe? Iba han rugoe. Maka supaya bék geukira ureuëng böh-böh aneuëk, peukawen aneuëk deungon agam-agam nyang saleh. Ya, nyang dara-dara meunan cit. Oh, ka adik lôn dara-dara. Geutanyong bak adoe lôn dara-dara. Peureulée gata neuh lakoe nyang saleh atawa lakoe nyang kaya? Alhamdulillah, tameudoa beumeurumpok nyang saleh. Kaya, meuseu hai adoe troh bak gata calon lakoe sidroe ngon itangen ijak, tapi saleh. Ija krong ka geutem. Bajée ka reuhiek. Ha? Ngon itangen ijak. Sidroe ijak ngon moto mewah. Kemudian penampilan hebat. Bajée lagak, ipatu meukilat. Jadi sidroe jak ngon itangen tapi saleh, iseumeubeuet. Nyang na geubeuet dayah Samalanga meu-20 thon. Ha? Pi ngon itangen geujak, ureuëng saleh. Sidroe ngon moto mewah ijak, tapi hana saleh. Kira-kira ateueh neupiléh adoe lôn dara-dara? Nyang ngon itangen peue nyang ngon moto? Kan sidroe ngon itangen saleh, sidroe ngon moto hana saleh, ateueh neupiléh? Tadi nyang ngon itangen. Moto saleh. Nyan lôn tuan rasa hai mak dit nyang piléh saleh. Adak saleh that meunyoe tangen keupeue saleh-saleh, eh. Dikheun na tapajoh saleh. Hadirin hadirat mak dan ayah. Ya, jadi mi dan ayah, jadi meunyoe na aneuk dara, segerakan nikah apabila na ureueng lakée, meunyoe ureueng lakée nyan kira-kira jeuet keu peumimpin, artinya jeuet keu imum. Kemudian yang berikutnya yang dipeusegera lam agama geutanyoe hai mak, peumulia jamé. Nyan kalian. Jadi peumulia jamé bahagian dari geupeusegera lam agama geutanyoe. Maka malam nyoe mi dan ayah, nyang jamé nyang trok gampông droeneuh, nyang teumasok ulôn tuan dan jamé-jamé laén neupeumulia deungon jalan bék neutinggai kamoe sigohlom kamoe treun disinoe. Hadirin hadirat, ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Malam nyoe mi dan ayah, geutanyoe taduek siat dalam suasana, mantong lam suasana memperingati Maulid Nabi, tetapi lôn tuan hana panyang lôn peugah teuntang Maulid Nabi. Karena pakon? Karena teuntang Maulid Nabi nyoe ka akhé-akhé Maulid lôn tuan rasa ka na dakwah bak meunasah, bak balée beuet, bak masjid, nyang insya Allah droe-droe mandum sejarah ringkas lahé Nabi, sejarah perjuangan Nabi, insya Allah mubacut kamoe ho mak dan ayah. Tapi malam nyoe mak dan ayah, lôn tuan lôn ajak banmandum geutanyoe untuk mencontohkan Nabi dalam kehidupan geutanyoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada diri Rasul contoh teladan yang baik bagi kamu. Jadi mi dan ayah, kehidupan geutanyoe na kheueh tacok contoh bak junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe mantong geutanyoe, siapa pun geutanyoe, geutanyoe rakyat biasa, cok contoh bak junjungan geutanyoe. Geutanyoe rakyat luar biasa, artinya pemimpin, cok contoh bak Rasul geutanyoe. Karena Nabi Muhammad juga beliau pemimpin. Nabi Muhammad mi dan ayah, beliau pemimpin. Pemimpin rumah tangga, juga pemimpin alam semesta. Jadi, kepemimpinan Nabi Muhammad kon pemimpin cilet-cilet. Alam semesta geupimpin oleh Nabi geutanyoe mi dan ayah, yaitu geupimpin lat batat kayée batée. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad geupemimpin, geupimpin mi dan ayah. Keupat manusia, malaikat, jin. Artinya, banmandum makhluk Allah, banmandum ciptaan Allah, banmandum di bawah kepemimpinan junjungan geutanyoe Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka cok contoh bak Nabi, bék cok contoh bak abuana Nabi, bék cok contoh bak Abu Lahab. Cok contoh bak Nabi. Ureueng agam sebagai pemimpin rumah tangga, cok contoh bak Nabi karena Nabi juga pemimpin rumah tangga. Nabi hai mi hai, peurumoh geuh kon saboh. Nyoe peue kon? Padum boh peurumoh Nabi? 11 boh mandum nyang geupeusaho sikureueng. Ya, karena mak dan ayah, watée udeb Khadijah, Nabi hana pernah geupeusaho Khadijah ngon inong laén. Artinya hana pernah berpoligami Nabi semasa hidupnya Khadijah. Pakon Nabi hana berpoligami semasa hidup Khadijah? Yang pertama, karena teungoh sibuk that perjuangan. Mi dan ayah. Sibuk that perjuangan Nabi. Masa-masa dakwah, masa-masa genting dalam perjuangan Nabi. Mi dan ayah. Kemudian yang kedua, karena Khadijah wanita yang luar biasa. Khadijah mak dan ayah, wanita yang luhur budinya, wanita yang mulia akhlaknya. Khadijah, jangankan masam muka, jangankan mupép-pép dikeue Nabi mi dan ayah, meumasam muka hantom dikeue Nabi. Khadijah tidak pernah keluar kata-kata kasar dalam mulutnya kepada Rasulullah dan di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hantom mak dan ayah. Kon lagée tanyoe. Nyoe bukon. Lôn tanyong bak droe, seulama neumeukawen, nyang ka kana lakoe, na nyang hantom pèng-pèng lakoe? Oh, rinong. Mi lôn lakoe nyan na. Seulama neumeukawen, mulai malam phôn sampai malam nyoe, hantom pèp-pèp, hantom masam-masam ka na? Hana. Hantom syeh-syoh di rumoh na? Hana. Hana, nyang na? Syeh-syoh. Iti uroe kadang gabu. Atong nyang hana iti uroe 3 minggu sigoe. Hana 3 minggu sigoe, sibuleuen sigoe. Nyan na. Atau sithon sigoe ka nyan mi. Nyang pokoknya na. Khadijah hantom. Akhlak Khadijah mak dan ayah. Watèe keuneuk wafeuet Khadijah, keuneuk wafeuet. Mi dan ayah, Khadijah khawatir. Ya Allah, kiban cara lôn meunyoe singoh geupareksa lôn di akhirat, watèe geupareksa lôn lam kubur, watèe berhadapan ngon Droen, ya Allah, peu kheueh jeuet lôn jaweueb pertanyaan-pertanyaan malaikat, ya Allah. Kemudian mi dan ayah oleh Khadijah diingat agar watèe wafeuet Khadijah beugeupeukapan lé Rasulullah deungon rida Rasulullah, deungon surban Rasulullah, nyang surban nyan geuteurimong, nyang surban nyan geupakèk watèe geuteurimong wahyu di Rasulullah. Tapi lé Khadijah han geulakèe. Geutanyong bak Fatimah, "Hai Fatimah, wahai aneuk nyang lôn cinta, coba lé gata aneuk talakèe bak ayah gata, bak Rasulullah, agar lôn geupeukapan deungon surban ayah gata nyang geupakèk watèe geuteurimong wahyu, agar meuringankan persoalan-persoalan, agar lôn watèe geupareksa jeuet lôn jaweueb deungon beureukat surban nyan." Han geulakèe, mi dan ayah, dumnan peungorbanan Khadijah kepada perjuangan Islam, abéh harta Khadijah untuk perjuangan Islam. Khadijah milioner di kota Makkah, mak dan ayah. 2/3 kekayaan kota Makkah adalah milik Siti Khadijah. Tetapi dikala Khadijah ingin menghembuskan nafas terakhir, satu surban tua, sikrek surban tua, mi dan ayah, han geujeuet lakèe bak Rasulullah. Geutanyoe? Geutanyoe kiban? Tajeuet mon. Geutanyoe rumoh, kan? Hai ayah, hai lôn peugöt rumoh, hai ayah, hai lôn bloe moto, hai ayah, hai lôn bajèe barô, hai ayah, hai lôn pulan, hai ayah, hai lôn pulen. Tapi tajeuet. Khadijah hantom, hantom pernah geulakèe sapeue-sapeue bak Rasulullah. Hadirin hadirat, ya maka mi dan ayah meunyoe peureulèe, ya, droe-droeneuh meuikat até, lagèe meuikat até Rasulullah ngon Khadijah. Ya, akhlak beulagèe akhlak Khadijah. Keunan geumeudoa lé Teungku Imum, lé kuakèt watèe geumeunikah droe, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Rasulullah wa Khadijatul Kubra." Ya Allah, neupeujinak-jinak até bandua ureueng nyan, lagèe neupeujinak até antara Rasulullah deungon Khadijah Kubra. Barô jinak até lakoe droeneuh, meuakhlak lagèe akhlak Khadijah. Kira-kira ho ureueng agam, meunyoe ureueng inong lagèe akhlak Khadijah, hantom geulakèe sapeue bak geutanyoe. Hantom geupeubrat tanyoe, hantom masam muka keu geutanyoe. Hantom pèp-pèp keu geutanyoe ureueng agam. Kira-kira nyoe ureueng agam ék tameukawen ngon inong laén? Ho ureueng agam, ék tameukawen ngon inong laén? Han meutingat keu inong laén. Ho nyang tajak tingat keu inong droe, ka nyan. Óh taeu inong gob tingat keu inong kon, óh taeu inong droe tingat keu inong gob. Nyan bahaya. Karena apa kon? Karena kadang-kadang ureueng inong hana geumeuakhlak lagèe akhlak nyang ka geucontohkan oleh istri-istri Rasulullah. Maka lôn tanyong bak ureueng inong gampông nyoe, siap taikot inong Rasulullah? Oh, ureueng inong gampông nyoe siap ikot akhlak Khadijah? Alhamdulillah, tameulakèe bak Allah, lakoe droeneuh beulagèe Rasulullah, beubèk sagai-sagai geutamah laén, beumeuikat ngon droeneuh. Amin ya rabbal alamin. Meunyoe akhlak lagée peurumoh Abu Lahab, ho geujak meunyoe han teuma laén. Mi dan ayah. Jadi Rasulullah, ureuëng syedara bandum peurumoh geuh nyang geupeusaho sikureueng. Tapi Rasulullah, wahai ureuëng agam, hana pernah tinggai jamaah. Rasulullah tidak pernah meninggalkan perjuangan. Rasulullah tidak pernah meninggalkan dakwah. Rasulullah tidak pernah meninggalkan meninggikan kalimah Allah. Rasulullah berperang di jalan Allah. Rasulullah menjalankan dakwah tiap hari, tiap malam. Walaupun Rasulullah sikureueng boh peurumoh, tapi Rasulullah hana dipeusibukkan lé peurumoh-peurumoh Rasulullah. Rasulullah mak dan ayah hana diperbudak oleh wanita-wanita. Kon lagée geutanyoe ureuëng agam, barô saboh ureuëng inong ka han meurumpok jam Jumat. Barô saboh ureuëng inong ka hana tajam ikot majlis taklim. Barô saboh ureuëng inong ka gadoh han meurumpok beuet. Nyoe bukon? I Rasulullah sikureueng boh. Ha, nyang minta-minta daleh. Minta-minta daleh. Ha, nyang ladum lagée ureuëng inong gampông nyoe hana meudaleh ngon ureuëng inong. Nyoe ureuëng inong gampông lôn duek meudaleh ngon ureuëng inong. Ya, meunyoe ureuëng inong gampông nyoe ureuëng inong salehah hana meudaleh ngon ureuëng inong, bahkan sigeuyue jak lé ureuëng inong, ya. Hai ayah hana neujak, man beu-ero geuduek keudè ubi. Geumeudaleh teuk alah ma aneuk miet. Ha, hai bijak ma aneuk miet. Man na i gampông lôn ideh ladum kon mandum. Ladum ma aneuk miet. Ya, ka. Lakoe geujak seumeubeuet, bèk ilèe geujak beuet geujak seumeubeuet. Teulagoe baju hai peuha pintoe. Nah, hai peuha pintoe. Nyan na keujadian mak dan ayah. Nyan gara-gara ureuëng inong. Ya, jadi dia ureuëng agam, ya, yang pertama, bèk gara-gara ureuëng inong geutanyoe menghalangi ibadah geutanyoe. Dan ureuëng inong meunan cit, bèk sagai-sagai geuhalangi ibadah ureuëng agam. Umpamanya ureuëng agam droeneuh jak beuet, ureuëng agam droeneuh jak jihad fi sabilillah, nyan bèk neutham-tham na neuami. Untuk lakoe droeneuh jak prang kafé, gaga lakèe idin jak Palestina nyan bèk neutham-tham na neu. Ya. Nyan yot. Nyoe geupeugah lé ureuëng inong hana meudaleh ngon ureuëng inong. Nyoe ka meudaleh. Meuseu hai mi ai, kafé ka ijak keunoe nanggroe geutanyoe. Ka ipoh ureuëng Islam atau ka ijajah umat Islam. Suami droen geulakèe izin, "Hai mai, lôn jak beujihad." Kiban neujaweueb mi? Jeuet mohan. Jeuet. Neubri mohan. Hadirin hadirat, alhamdulillah meunyoe neubri. Ya, karena apabila lakoe droen syahid di jalan Allah, geubri lé Allah 70 boh tiket syurga. Keu soe geuyue bagi-bagi? Keu ureuëng nyang geusayang-sayang. Nyang pertama, keu soe nyang paleng geusayang? Meunurot droeneuh, lakoe droen nyang paleng sayang nyang phon keu soe? Keu aneuk. Yakin? Beutôi, aneuk phon nyang paleng sayang. Ma aneuk? Nombor dua. Nombor dua. Hai mi, aneuk mi teungoh jaweueb. Jadi, ureuëng agam rupanya paleng sayang pertama keu aneuk. Keu ma aneuk, tukang peuna aneuk, nombor dua. Ho ureuëng agam nyoe na. Tobrak sayang keu aneuk, bukan keu ma aneuk. Bak keu aneuk. Kalon mi ureuëng agam. Uyueb kalon kayée lôn sayang bata. Bana aneuk bak droen, nombor dua droen. Awak nyoe. Ha? Nyang kebiasaan, ulôn tanyong. Nyang kebiasaan ureuëng agam gampông nyoe, soe nyang paleng geusayang? Ha? Aneuk. Beutôi jawaban aneuk miet mi. Jawaban aneuk miet teupat. Jawaban adoe-adoe geutanyoe teupat. Ureuëng agam Sabab jinoe mi dan ayah ka tuwoe keu mak geuh. Hah? Ka brat keu aneuk. Ya, kadang-kadang keu ma aneuk tuwoe ka brat keu aneuk. Padahai nyang peurtama hai ureueng agam nyang harôh tasayang